سلام به همه دوستان خوبم. خیلی خوش اومدید به این قسمت از بازی ترسناک اولین 2 و ما امروز قراره با همدیگه این نسخه رو روی پی سی تجربه بکنیم. بسیار هایپم برای این بازی و قراره تو این بازی حسابی سورپرایز بشیم و ترسی در وجودمون ظاهر بشه. با من همراه باشید تو این قسمت اول اولین 2 هستش که سعی میکنم سریعترین حالت ممکن پارت‌های دیگر رو بهتون برسونم. پس با من همراه باشید تو این کانال. بریم با همدیگه این ویدیوی فوق‌العاده زیبا رو با همدیگه تجربه بکنیم. خب بچه‌ها، بازی همین الان شروع شد و ما اول از همه چیکار میکنیم؟ میریم تنظیمات بازی رو چک میکنیم. تنظیمات گرافیکی بسیار چیز مهمیه که ما باید تو هر بازی اونو بررسی کنیم. خب گیم پلی بازی چیز خاصی نداره، فقط یه سری توضیحات نوشته و اینجور برنامه‌ها و تریگر هم که فعال، دسته دوال سنس پلی‌استیشن 5 هم به دسته به پیسیمون وصله. خب میایم پایین‌تر، اینا هم هیچ گزینه‌ای نداره. به گزینه گرافیک بازی، همینطور که می‌بینین گرافیک بازی شامل ویندوز بوردرلس و فول اسکرینه که حالا من فعلا میذارمش رو فول اسکرین ببینم بهتره اینجوری. خب فول اسکرین قرار میدیم. بعد میایم اینجا پایین‌تر، گلتس خاموشه، موشن بلور خاموش، اینا همه رو آلترا. فقط تنها چیزی که بچه ما مجبور شدیم انجامش بدیم فعلا ریتریسنگ رو خاموش میکنیم، چون شدیداً افت فریم بازی میخوره و مجبورم این قضیه رو فعلا انجام ندم تا بعد ببینیم که آپدیتی میده بازی این قضیه رو برطرف کنه یا نه. آودیوی بازی ببینیم برای کپی رایت چیزی نداره. بله میریم جلوتر، زبان بازی انگلیشه، صدای هنرپیشه هم ما قراره فعال باشه. دوام که روی دست است. این گزینه نودیتی سنسور هم مال قضیه سانسور بازیه که اگر ابتدای بازی شروع بشه بهتون توضیح خواهم داد در این مورد. میریم ادامه بازی رو حالت نرمال. ادامه که چه عرض کنم، شروع بازی کانتینیو. شروع به چه قیافش گرخیده. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. داستان یک هیولاست. And monsters wear many faces. هیولاها چهره‌های زیادی دارن. بچه در مورد سانسور که بهتون گفتم این قضیه رو، این یارو که الان داری میبینین اینجا توی سانسور اگه غیر فعال کنی شورتش برداشته میشه کلا و لخت مادرزاد برای شما اینجا نمایش داده میشه و من گزینه رو مجبورم به خاطر یوتیوب فعال بکنم و اگر این گزینه فعال نباشه ممکنه در آینده به مشکل بخوریم. و یک چیز مهمتر از همه، من یک بار این بازی رو رفتم و متاسفانه صدای بازی رو نشد و مجبورم دوباره بریم به خاطر شما دوباره این بازی رو میرم و رکورد میکنم و تمام ریاکشن ها رو براتون میام و فرقش اینه که حالا یک سری داستان این موزیکالی ها رو میدونم و سریعتر میتونم پیش بریم. نور افتاده، خواهش میکنم بنوی رو میریم. بچه های دوال سنس ریزی هم داره میزنه. سب کن بیا ما باید بریم.
فنسرویس سازنده هم میدونه ها، یک گبز میندازه جلومون بعدش هم رو نشون میده. داری اتفاقایی میافته. وای من نمیخوام گیر اینا بیفتم. رفت ها؟ بچه بارون هم داره رو دسته احساس میشه. این بازی چی بگم براتون توی پلی‌استیشن 5 آسرو خیلی کار کردن رو دوال سنس. ای بابا چیه؟ دارم میاد سمت من. اینم که از اینجا داره میاد. اخ تیر زد. ای بابا از همه جا دارن میان دهن سرویس ها. از همه جا دارن میان. من نمیذارم منو بگیری. نمیذارم. ای بابا. اخ چه تیری میل میدن. ای بابا اینم شیت سگ. چوبی زد. بچه گفته شده این بازی فوق العاده ترسناکه. با هم دیگه تماشاش میکنیم که این خیلی تازه است دیگه. این دو نفر دیدن اینا رو. شروع شد بازی. اینطور که پیداست. چه جوری هم که شروع شد. نه الان یک دو. خب اینا بازیگرایی که داره مینویسه. تو بازی بچه‌ها یه سری هنرپیشه وجود داره که واقعا اومدن بازی کردن. حالت چطوره؟ نه حالم خوبه. تو حالت چطوره؟ این یک سفر خیلی طولانی بوده که بیشتر از اون چیزی که فکر کردم طول کشیده. ممنون، ببخشید که نتونستم بیام پیشت. اخ مادر این تقصیر تو نیست. کار بالاخره. چه اتفاقی افتاد؟ فقط کار دیگه. درسته. خب پدر داره اون سریال مورد علاقه رو نگاه میکنه. خیلی خوبه مادر. اسپویل نکن برای من بعداً برمیگردم و با هم دیگه اونو تماشا میکنیم. برای من صبر کن. هر دوتون رو دوست دارم. یه چیزی که ما هم دوست داریم مادر. I will. خواهم بود. ایده خدافظ. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. میگه اصلا یه حادثه Feels like the نیست. killer's leaving us a message.
شاید این قاتلای پیام برای ما گذاشته باشن. خیلی ممنون که تو با منی اندرسون. باید هدایت بشی. Okay. Any words of advice? نصیحت دیگه ای نداری؟ Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. رسیدیم. چه گرافیک خفنی. بچه در مورد لباس A deputy was supposed to be کاراگاه here to show us to the crime scene. ساگا صحبت کنم براتون که این کت قرمزی که دارین میبینین مربوط به نسخه دلوکس بازیه که اگر دلوکس گرفته باشین اینو میتونین فعال کنین و چپتر 1 اینویشن دعوتنامه میتونین استفاده کنین. خب مپ رو گفته یه چک بکنین. خب مپ به این صورتی که ما الان اینجاییم، پارکینگ، و حالا یک سری جاهای دیگه هم هستش که میتونیم بریم. I think I hear someone. من فکر کنم صدای یکی رو Could be شنیدم. our deputy. I can go take a look. انداخین تو. Hey, over here. اینجا. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. گفته شیفر گفته که شما میایین. بله. Anderson. اندرسون. Saga Anderson. ساگا اندرسون هم. من اینجا روی این پرونده کار میکنم. اینم الکس کیسی همکارم. Sorry about that, ma'am. متاسفم I'm ما. Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that federal agents right here, Thornton. My partner Thornton, down at the crime scene. میگه پارتنرم اونجا اون پایین جای صحنه جرمه. شاهدی دیگه هم بوده اینجا؟ Yeah. آره، یه زوجی که توی شهر زندگی میکنن. Sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. نگران Sheriff نباش. Breaker took them back to town a while ago. میگه اونا برگردونیمشون به شهر. حالا بس که بعداً باید بریم با اون دو نفر صحبت کنیم و اطلاعات I بگیریم. want to see the body. میخوام جنازه رو How do we ببینم. get there? چطوری برم اونجا؟ Oh, sure, that's مطمئنه، خیلی راحته. Just through the hole in the از همینجا fence, میری پایین دی down the hill سوراخه، towards the lake, میری around پایین the و یه lake کنار convenience دریاچه، store. You can't کنار miss. یک Everything's ساختمون been قدیمی closed اونجا since میتونی the پیداش area's کنی. fenced off. The store, the campground, all of it. من گوش اطراف بهش نشون میدم. بذاریم بیان. خب Before باید we یکی get to رو the crime ملاقات. scene, there's time to review the facts of the case so ببینیم این far. ورا چیه؟ The mind place. مغز My من. version of the mind palace یک نوع technique. از To sift پلستنیک. through clues and work the در مورد جایی که واقعیه ولی در اصل واقعی نیست و توی ذهنش داره میگذری اتفاقات و تمام پرونده ها و چیزایی که دیده رو الان ما قرار اینجا بررسی کنیم. building the mind place again for each case, using each field office as a model in my head. The facts are on the board. یه سری اطلاعات. Everything we know about the previous murders. چیزایی که در مورد قاتلای قبلی میدونم. خب این مثلا شاهد قبلی بوده سال 2012 2018 اینا مثلا شاهد بودن. جرمایی که اتفاق افتاده مثلا اینجا برش داده شکمش رو گلوش پاره کرده دستش، اینا قاتلا بودن. پرونده های قاتلا. جالبه. مپمون هم که اینجاست، بقیه مراحلمون هم اینجاست. ای گوزنه چی میگه؟ I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it?
We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. I'm gonna go check something out. رو اینکه قفل 100% نمیتونیم بریم اونجا. به همکارش گفت که برم چند تا چیزو چک کنم You بعد putting me in برمیگردم. charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. بریم. آتیش روشن نکن. Stairs are out. You okay to jump down? یا آمادی که بپری، اینجا پله ها خرابه. میرور پیک. در مورد یک محل کوهستانی جاییه. طبیعت لعنتی منو به سردرد میاره. خیلی آسمون زیاده اینجا. I'll be back in a second. Roger. باشه. چی اینجا میتونیم پیدا کنیم؟ چی شد؟ برگشت. نرفت. این مسیر درست نبود چون. اینجا چیه؟ بالا سری شواهد و مدارکم من. این چی آویزون کرده اینجا؟ مورتال فال، آبشار مورتال. این چیه؟ Kids lunchbox? Kids An lunchbox. Alex Casey movie lunchbox. یه پرونده به دست آوردی. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. خب بچه نکته ریزی در مورد همین ورود به مغزش بگم که میاد پرونده ها رو بررسی میکنی توی محیط دیگه ای. توی اگه درگیری جایی اگه باشیم گفتن وقتی شما اینو میزنین استاپ نمیشه بازی. اونا میان. حالا باید این جلوتر چی اتفاق قراره بیفته؟ I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. نه دیگه چیزی ندیدیم. بریم پایین. بریم پایین. برو پایین. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. میگه من دیگه The only چت thing میآوردم. around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. At the murder site. I did not want to swap. Deputy Thornton, I take it. That's me. بچه این مکانهایی که الان داریم میریم و قشنگ به خاطرتون بسپارین. قراره بعداً The body's behind the store. اتفاقایی بیفته. Come on, I'll show you. یه من جنازه رو بهتون نشون بدم. من الان میخوام برم این تو رو ببینم. وای چراغ قوه رو که میزنی چه خفنه. اوه اوه اوه. اینم یک سری مدارک، شواهد. اینا هم در مورد روزهای هفته نوشته که گزارش نوشته. مثلا به عنوان مثال 9/4 نوشته چیزی برای گزارش نیست. بعضی حیوان ها ریگولار شدن، یعنی از حالت طبیعی. این قفل چی به هم ریخته شده اینجا؟ این ور بریم اول ببینیم چیه جریانش.
اون که بسته است. اینجا کجا میره؟ میره تو عمق جنگل. این همون جایی نبود که با یارو شبا داشتیم دیشب اون شب فرار میکردیم؟ چرا همونه؟ پارچه هایی که ورمیداری؟ چی نوشته؟ دوباره اتفاق افتاد و من فراموش کردم. من دوباره حسش کردم. اون به من سریعا صدمه زد. ساعت 1:15 شب. میگه من کار ماشینم آوردم و تصادفم کردم. چه داستانی؟ یه چیزی برم دوباره توی این چیزمون میبینیم توی این قسمت. کجا بود؟ اون میزه که اون تفنگ اون چیز روش بود. اینجاست. الان 5 تا از اینا داریم. 12 تا بشه پیستول میتونیم فعال کنیم اگر اشتباه نکنم. رو میبریم که بر میگرده. این چیه؟ چه رنگیه سنگش؟ چی باحال. یه خونه اینجاست بچه ها. چراغو برای روشن کنیم. اول ببینیم این چیه اینجا؟ A creepy twig sculpture? یه وسیله کریپی. Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. میگه باید داخل رو چک کنم برای که باز کنم این وسیله رو. نگاه کنین نوشته که گیج شدم. گیج شدی؟ اگر گیج شدی این دستورالعمل‌ها رو پیروی کن. دستتو بشور. این مرغ‌ها رو از داخل یخچال درار و تیک نپ، یکم استراحت کن. خب اول دست، بعد یخچال، بعد استراحت. بریم داخل. خب این که یخچاله. اول گفت دست. این وقت چیزی نیست. خب این دست. فلش الان این علامت چیه اینجا؟ حتما همینه دیگه. اینو باید به خاطر بسپاریم. بعد استراحت 2 تا فلش پشت سر هم، کج پشت سر هم، اینم یخچال توی هم. چه گیتاره طبیعی میخوره بهش. پس چی شد؟ کج پشت بند روی هم. بریم ببینیم باز میشه یا نه. شاید از این جهت کجه. باز شد. اینا گلوله است نه؟ آره. استفاده نکنه ازش کدوم از اون. اگر یه دونه از اونها رو دیدی، از اون درخت ها رو، منظورش حالا نمی‌کنه جک و جونورایی بودی که حالا این که بسته است، این برم که باز نیست، از همینجا باید بریم. اینجا رد میشه؟ نه دیگه بابا تا. Now, this is the scene of the crime. اینجا Found صحنه him on the جرمه. table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. ما جنازه روی Ritualistic. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? این پرونده های دیگه با اینا Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. یه پیغام دیگه.
اینو بذاریم توی این نه تو این بذار. من مرتبط شد. خب اینم به این مرتبط شد. اینم زیاد پیشرفت نکرده. خب این قلبشو کشیده بیرون. Killer left the heart right next to the body. خب Inside stab wound, chest cut open, heart removed. دیگه باز شده و قلبش در اومده. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. خب مدارک پیدا شد. اینا به هم وصله، اینا به هم ارتباط. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. در مورد 4 تا قاتله. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Multiple people were here. Multiple killers? Someone was drinking beer. یکی اینجا داشته مشروب میخورده. Waiting. صبر میکرده و منتظر بوده. Someone left in a hurry. یکی اینجا با عجلش Knocked the tripod over. اینجا رو ترک Was کرده. it for a camera? خب به این مرتبط شد. Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. میگه تعداد زیادی رد پا اینجا بوده که نشون میده تعداد زیادی هم کیلر بوده اینجا. خب بیا از توی چند تا سوال بپرسم. از تو. Any idea who the victim is? Oh, I ایده ای sure داری do. که اون His اینا name کی is بودن؟ Nightingale. He was FBI. He came to town about میگه 13 سال پیش اومده و I haven't heard a word از اون موقع about هیچ it. خبری در موردش نبوده تا اینکه همین الان که اینجوری کشتنش و گذاشتنش این بالا. Robert Nightingale? Oh, yeah. آره رابرت بوده اسمش. Probably knew him. Brothers and آره arms. برادران. Oh, and sisters. با این یارو بوده. So you knew our victim. تو میشناسیش؟ Recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Nightingale went missing 13 years ago. میگه 13 سال پیش تو سال 2010 دقیقا زمانی هم که بازی الان به یکی یک اومد. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. پایان خوشی نداشتن. Well, I didn't recognize him in his current state. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. خب این هم ارتباط پیدا میکنه به این قاتله. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. گم شده برای 13 سال. Why here? چرا اینجا؟ Why now? چرا الان؟
اوه Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. چیزی که دیده رو ببینم، چیزی که حس کرده رو ببینم. To guide my intuition to a revelation. Piece it together. This mug always cheers me up. اوف. Agent Whoa. Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. Somebody's This home. wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. خب اینم ارتباطش برقرار شد. چه جالب، با این پرونده هایی که میتونیم میگیریم میتونیم چیز کنیم. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. بریم پایین دریاچه رو بگردیم. Sounds good. This way, right? Right. درسته. Well, باشه. I'll just, من اینجا صبر میکنم. باشه صبر کن. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were به اینا waiting که for him. میخوره When بلند. you're ready, I'd love to hear. آه اینو دوست دارم که گیاه ها از تو پاش رد نمیشه. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table. اینجا cut his اومدیم heart بابا. out. But then they were interrupted by those witnesses, the bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that. A witch with no heart. جادوگری که Strange قلب echo of نداشت. our murder. I didn't کلبه know جادوگر. trees got that big. Gives me the creep. There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingale? چیه؟ نامه A است؟ page full of text on one side. میگه از یه پیجی که پر از Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. یه با Like a manuscript. خودکار دوباره اصلاح شده. Story. Killer left a message. کلر یه پیغامی میخواسته برای ما بذاره. It's for us. در مورد ماست. The text is about us. در مورد مایه. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the the words. words. These words felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Someone's been watching us. یکی داشت ما رو تماشا میکرد. Game with us. You were right. درست میگی. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. خب یه دونه مورد Page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. اوه Inside. The awful truth. حقیقت منزعج Must کنه. dig it out. Something was put inside him. In his chest.
I must find out what. خب اینا ارتباطشون به این برقرار شد. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. خب Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. بریم ببینیم که چی میتونیم داخلش پیدا کنیم. Casey, I think something's been put inside Nightingale's من فکر body. میکنم چیزی داخل جنازه باشه. بریم یه چک بکنیم. Okay. کجا بود جنازه؟ اونجاست. Hey, you made it back. تو برگشتی. عالی بود. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town. این جنازه رو برگردون به شهر، به ایستگاه پلیس و اونجا ما میریم بررسی بیشتری روش انجام But the میدیم. coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. مشکلی نیست. میگه هفته دیگه Oh, and the برمیگرده. sheriff breaker called to say he's got the bookers at the Oh Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. شورتکات هم بهمون داد. Thanks. بیا بریم. Let's get the car. Drive to Bright اینجا Falls چیه؟ and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. نظر خوب میاد. چی؟ Hello, this is Agent من ایجنت اندرسونم از FBI. میخوایم بیایم تو و یه چند تا سوال ازتون بپرسیم. چی؟ عجب. قطع کرد. تماس صحبت خیلی عالی بود با هم دیگه کردیم. دیگه میندازه بهش. خب مثل که این در رو میتونیم باز کنیم با اون کلیدی که داده. خب بزن بریم. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. یه خونه دیگه. About the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. A lunchbox again. Who's leaving these out here? روز قهرمانی داشته باشی. ما میتونیم با هم دیگه قهرمان باشیم. اینا همه جا هست این بافتنیه لوزی شکل. Welcome back, خوش اومدی اندرسون. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? واه. To record a snuff film? Maybe. And why take out چرا میری his پایان heart? اسکول مالیاتی؟ To stuff in something for us to find. I want to walk around for a minute. You know where to find me. اینجا هم فکر کنم یه چیزی باشه. آره همینجور گفتم دیدی؟ سری مدارک و I'm gonna go شواهد. check something out. Be right back. Got it.
خب رسیدیم. Here we are. بفرما اینم ماشین. Let's drive back to town and meet the sheriff. برگردیم به شهر. داریم برمیگردیم. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. رسیدیم تو شهر. چه باحاله. اونا چیه؟ نوشابه By است. the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. اوه چه آفتاب خوشگلی. اینجا بچه میخوایم با هم دیگه یکم ریتریسنگ بازی رو چک کنیم. میریم داخل تنظیمات تو قسمت گرافیک بازی و ریتریسنگ رو میذاریم اول روی لو. یه گزینه دیگه داره؟ نه این که آلترا باشه، این کار بهش نداره. ریتریسنگ رو میذاریم رو لو. دایرکت لایتینگ رو ما مثلا آف میکنیم. میاد مثلا روشن باید باشه. 40 فریم 43 فریم The داره بهم. diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. من بوی قهوه رو دارم میشم. یه دقیقه شکم تو نگه دار، ما همین گرافیکو چک کنیم. اینجا بچه‌ها دارن نگاه میکنن. دایرکت رو نمیخوایم. دایرکتی خاموش کنیم بازم فرقی نکرد. خیلی گرم میکشه. موشن بلو رو خاموش کن. DLSS هم خاموش کن. خب اینم خاموش کن. بهتر شد نه بچه ها؟ واسینم رو چی اومد بالاخره؟ رو گرافیکو که بزنیم ریتریسنگ کلا خاموش شد. اینو بزنیم رو مدیوم. دایرکت لایت و کاستوم باشه. این آف. یک کمی خوب شد. بریم همین حالتی. چیکار دینر؟ نگران نباش. این مال همون تبلیغ این رستورانه است. کافیه. عزیزم. بزنس بزنم. از اپیایی بریم فایل خوش اومدی. از دیدنت اینجا خوشحالم. من برای دوتون کافی گرفتم. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say I'm happy you two are here. خیلی خوشحالم که شما دو نفر اینجا. بذارید من کمکتون کنم. Said you had a couple of witnesses here. ما به نظر گفتن یه کاپل شاهد اینجاست که میخوایم ازش چیزی سوال بپرسیم. من اون داستانو شنیدم. میگه کنار پنجره اونا نشستن، میتونی بری ازشون سوال. زمانت باید باشه. تو میگه با شریف صحبت کن، ما هم بریم سوالمون رو بپرسیم. ببخشید. من ایجنت ساگا اندرسونم. شما همون نویسنده های؟ اینم اده. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. من چند تا سوال ازتون دارم. در مورد اون دیشب.
So what did you see in the woods? چی توی اون جنگل دیدین؟ Naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. میگه چیزی وحشتناک، یه ماسکی زده بودن، یه چیزی پوشیده بودن. Then we heard shooting. اونا داشتن با شلیک کردن بهش صدمه میزدن. Gear masks. یه ماسک They were گوزنی، peering into the naked guy with هیچ knives, چاقویی. like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What were you doing at Cauldron Lake last اونجا night? چی کار میکردین دقیقا؟ من این نویسنده هم، داستانهای جنایی. میگه الان ویک اونجا گم شده بود، ما هم رفتیم اونجا یه سری دیتیل به دست بیاریم. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. میگه ماسک و اون چاقوها کافی نیست. They were shouting, "Cult of the tree, کارت آف تری. cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found it. The whole Oh. thing was terrifying. That's all. همه چیز اونجا وحشتناک بود. این همشه. بزن بچه ها ما همون رو گرافیک. وقتی جواب نمیده مجبوریم که بذار اینو چک کنیم چی بود کیس های جدید. ها یه پرونده جدید اضافه شد بهمون. این اضافه کن اینجا. اینو بازش کن. اینو بیار جلو بچسبون اینجا. اینم بهش We're چیزا dealing with اضافه. an organized group of killers, not a lone serial killer. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. خب اینم باز شد. Okay. اینم برای این. خب این بیاد برای این. این بر. هیچ کدوم به اینا نمیخوره. این به این باید بخوره دیگه. ارتباطش برقرار شد. اینم به این. کجا رفت اون زنه؟ واسه اینم چی بود ما گرافیک بردیم بالا. How can you be so calm? These are part of the job. Can't dwell on it too much. چیه؟ Hey there, گوزنه رو. Mr. Deer. آقای گوز. You remind me of a dream I had. تو میدونی که من تو ذهنم دارم رویات رو میبینم؟ یه گوز I need نیست. a tool to get this open. یه چیزی میخوام که این در رو باز کنه. این هم که بعید میدونم باز بشه. باز شد. هیچی نیست اینجا الکی. اینم لاک. برگردیم بریم اونجا.
خب اینا یه سری چیزا The دیدن. cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers egg. Hmm. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. The bookers were at Cauldron Lake. Why? Fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. مأموریت No خصوصی. trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. اه. Told you not to keep that thing, Timmy. چی هست؟ زنه کی بود؟ Thanks. ممنون. This could prove to be helpful. این به ما کمک Do me a میکنه. favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Oh Fed. God. به خدا. ساگا. Saga and ساگا اندرسون. as I live and زنده و سر حال. I thought we'd never see you back. من فکر نمی‌کردم تو دیگه اینجا برگردی بعد از اون اتفاقات که برای دختر بچت افتاد. حالا چطوره؟ ساری. Sorry. شما کی هستین؟ I don't know what you're talking about. It's me. منم سیلی روز. You know me. تو منو میشناسی؟ I don't think I do. فکر نمی‌کنم. And what horrible thing happened to my baby girl? She چی؟ drowned. دراوت؟ Your daughter. و دخترت. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? تو از کجا میدونی که من دختر دارم؟ Oh, I know what this is. آره. You're blocking out your traumatic memories. اوه، آهنگا دیگه یه آهنگی که All the time. تو No. تلویزیون همیشه تمام وقت نگاه میکرده. You're mistaking me for someone تو منو else. با یکی دیگه اشتباه گرفتی. If you say so. اگه تو میگی باشه. So Rose, help me out. به من کمک How کن. do you think we know each other? کجا میدونی که ما همو میشناسی؟ ما این دور بر هم. من هرگز این صورت فراموش نمیکنه. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? مردم اینایی دیگه یه ماسک گوز زده باشن؟ مردم زیادی اینجا هستن، خوشحال زیادی که از این ماسک استفاده میکنن. هر کسی میتونه همچین ماسکی بزنه. خیلی ممنون که دونستم. به من گفتی. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. آره بریم یه نگاه کنیم. بزن بریم. Well, Casey, I got a lead. جنازه رو رسوندن اینجا، قرار بریم یه نگاه بهش بکنیم. The cult of the tree. Murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. You're in the woods at night, call them. بیاین سری بریم. Hey, Agent Anderson. We're just waiting for Sheriff Breaker before we head in. صبر کن. Thanks for all the nice weather. What ممنون were you به talking about? مورد چی صحبت میکنی؟ Well, like, it was raining a lot. And now it's not because Agent Anderson is here with all that good weather she brought. چه جالب، ما زودتر اومدیم. گفت وایس تا اونا بیان با هم بریم تو. کیه داره تق تق میکنه؟ Hey, boss. ای رئیس. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. من Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know.
اوه اینجا زندانه؟ They locked up an innocent man. من این مرد بیگناهم. I swear I didn't do anything. من قسم میخورم هیچ کار نکردم. باشه You're حتما. a lying bunch of bastards. همه که میان تو زندان همینو میگن. You're right with you, اوه sir. ببخشید. Yep. Just here to pay my ticket. Whenever you're ready to take my money. میسابه شیشه رو. یه نقشه از اینجا برداشتیم. Sir, some patience, please. اوه باش با چه مثل وحشی ها میری تو. آروم باش. Agent? Oh dear, I am a tourist, and it appears that Eh? I'm lost in the woods. من یکی هم که تو جنگل ها گم شدم. Also, it's bear season. فصل خرس ها هم هست. Oh no. آه نه یه خرس. Help. Help. اوه Did somebody call for a tour یکی guide? برای Oh, wow. منو صدا کرده بود که بهش کمک کنم. Adventure tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskalabotic, best coffee roaster slash چی باحال اینا رو So درست we share کنم. a morgue with the funeral home next door. It's a few واسه اینم. I guess you guys don't have that problem, though. یکم چیز بیزی دیگه اینجا بودم برداشت. You can handle this, right? I'm qualified to perform باید داریم میریم examinations. پایین. با اینکه بسته است. Something about morgues. They always cheer. دو تا آیتم اینجا بود. اینجا بسته است. کلیدی که داد برای کجا به درد میخوره؟ یه جالب که دستشو میاره جلو ور میداره. اینجا خرکی ور نمیداره. It's not opening. با اینکه بسته است داریم نزدیک. اوه اوه اوه. Let's take a look at outpatient. بزنیم دوباره اینجا چکش کنم. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? Aha. They did leave something inside his chest. میگه یه چیزی The body داخلشه. shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Defensive wounds. از خودش دفاع Put up a کرده. fight. قبل از اینکه بمیره. There's writing on here. Can't make it out. چه کاری دارن این پلیس های FBI هم بابا. مثلا آدم مغزش به هم This میریزه. looks like text. به نظر اینو مسیج میاد. اینو پیام. Nightingale. ببینم چیه جریان. خب این به اینجا اضافه شد. پرونده بعدی اینو باز میکنیم. خب Time to see what Nightingale's body can tell us. بذاریم بریم داخل. زمانش رسیده که ببینیم داخلش چیه. خب Chest wound is cause of death. But the corpse is... There's definitely something in his chest. حتما یه چیزی Did the داخلشه. killers leave it there? یه چیزی که برای ما گذاشته باشه. این تلویزیون رو دوباره میتونیم ببینیم. یه علامت سوال. این درا قفل بوده. اوه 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 شروع کرد. اوه It's the same type of page we found at Cauldron Lake.
یه شبیه همون Nightingale hunted Saga. Didn't see her. اینا رو همه رو الان Could نوشتم. not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. کلین. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. صبر کن. We found these kinds of ما اینو پیجار قبلا اینجا پیدا کردیم. فکر کنم اینجا باشه. تو این پرونده. I have them right here. آره اینجاست. چی شد؟ وای شروع شد. No, wait. اه غیب شد. شرف رفت. اوه زنده شد. اوه چه زوری هم داره ناکس. تاریکه. نه اونو ندیدی؟ اونو تو نمیتونه تو نور ببینه. اوه یا ابوالفضل من برات درد میسازم. اومد برو زیر نور. برو سلاحی هم نداره. چی من خودتو من نشون بده کلیکر. مانا نمیتونه توی تاریکی توی نور ببینه. اصلا تو نور نمیاد. اوه چه بده زدمش. ناپدید شد. شیت. End of chapter. به. اوه. He didn't have a heart, but he still got up. صدمه دید ولی چطور؟ The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared. What the hell? ناپدید شد. چه خبر اینجا؟ We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. بعدش اینجا باقی جور در نمیاد. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. واقعا سوپرنچرال بود. داره خیلی خفن بود. ما که الان اشمامون ریخت. میگه اون قربانی که اون مقتول شبیه هیولا شده بود. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. خب پرونده تموم شد. There's one of the pages on the floor. یه دونه طبقه. یه دونه پیج هست. رو زمین. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. هیولا رو متوقف کن.
کجا باید بریم؟ پرونده جدید باز شد؟ آره. The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. Think. اینم به این مرتبطه. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale was, but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top. این کم آهنگی که گوش دادیم. خب یه جایی باید برامون نشون داده بشه دیگه. چی زنه هم کشته دهن سرویس. یه باید مارک کنیم یه جایی رو. باید بریم. خب به نظرم بهتر بازی رو همین جاها دیگه ببندیم و قسمت جدیدی جعبه کمک‌های اولیه است. خالیه برای چی؟ کیفه توش چیزی نیست. در باز کن بریم بیرون دیگه. چی پرونده؟ بذار ببینم. اینا رو که دیدیم. از این چی؟ جدید چیزی نداده؟ نه. 7 تا 12 تا ما میخوایم. Profile. The victim was one of their own. FBI special. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Saga was back at Cauldron Lake. پیدا کردم یه چیزی. چطور اون موقع برش نداشت؟ خیلی خوب دوستان خوبم، خیلی ممنون که الان که 2 رو با هم دیگه تماشا کردیم. تا قسمت بعدی و الان که 2 دیگه خیلی مواظب خودتون باشید. کانال امید پرایم رو به دوستاتون معرفی بکنید و خدا نگهدار.